8. Edil Burga Braja Pamungkas, perwakilan dari Kecamatan